Dumelang sehlopha sa Abuti. Dumela kapteni a. Sepheo sa kajeno ke sefe? Re tlameha ho sebetsa ka pele. Ho na le plastiki e ngata haholo lefatsheng. Re tlo etsa jwang? Re hloka thuso ya batho bohle. Lebelo. Nna ke lebelo. Matla. Nna ke matla. Ho fofa. Nna ke kgona ho fofa. Bohlale. Nna ke bohlale. Ho lokile sehlopha. Ha re yeng. Ho na le plastiki e ngata haholo. Re ke ra kgona re le bang. Re hloka thuso ya batho bohle. Ke nako ya ho sebedisa sebetsa sa rona sa lekunutu. Thuto. Tsamaya sehlopha, tsamaya. Rutang. Re entse. Re bolokile lefatshe hape. Le sebeditse hantle sehlopha sa Abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.